Сагаалганиие угталгын юрэ бусын түхэл Захааминай аймагай Санага һууринайхид һүүлэй хэдэн жэлдэ бодото ажалдаа хэрэглэдэг болонхой. Эндэ мүнөө тамирай болон соёлой ехэ урилдаан эмхидхэгдэбэ. Бүхы һуурингай ажаһуугшад болон Санага тосхонһоо гарбалтай зон жэл жэлээрээ 12 бүлэгтэ хубаарилагдаа. Эндэмнай аха наһатай байна, залуушуул баһа байна. Тиигээд лэ самое главное, ехэнхинь хуу тэрэ городһоо, ондоо гүрэнһөө, холоһоо хуу ерээ. Байгша хүнүүд, но эндэ Санагада байгша хүнүүд, холо байгша хүнүүд шни энэ манай мүнөөдэр найрта ерэбэ. Бидэ городһоо олон зон ерээбди, зорюута ерээбди, наадандаа хабаадаха гэжэ ерээбди, танилсаха гэжэ ерээбди. Тиигээд нютагайнгаа һайхан агаар амилха гэжэ ерээбди. Нютагайнгаа уһа ууха, аршаан болохо гэжэ ехэ дуратай, сагаалха, эжы абанараа сагаалха, абганараа сагаалха, тээбии таабанараа сагаалха хэрэгтэй, ехэл һонин юумэн боложо байна гэжэ хэлэхэ байна. Ёохор, тэбэг, бүхэ барилдаан, аргамжа таталга болон бусад. 17 янзын урилдаанда эгээл һайнаар барилдаһан бүлэг илажа гараа. Хүн бүхэн шадалтай, жэл бүхэн шадалтай, бэлдэһээрээ, оролдоһоороо болоно. Эблэржэ, бэе бэенээгээ хүүрээ айлгажа, дуулалсажа, бэе бэедээ, бэе бэеэ хүндэлжэ, тиигээд эблэржэ, нэгэ бүлэг боложо, иигэжэ юумэ бэлдэһээрээ болоно. Тэрэ жэл жэлээрээ, тэрэ жэлтэн тиимэ жэл аймшагтай гэхэ юумэ үгы. Бэлдэһээрээ, хамтал эб хамта ороһоороо лэ болоно. Байгша ондо бишыхан жэлэй бүлэгөөрхид илажа гараа. Туяна Шултунова, Буряад ТВ, Захааминай аймагһаа.